Diphu Lamding road Rong Pangthir Arat atum Pini arni anta kisung pen jokpon un elak. Kedam tang freni phai trok si arni Diphu Lamding road Rong Pangthir along puthot eviction alok ke pale thupen ajok Rong Pangthir Arat atum ke matha kisung. Bangso ajok si Pini freni phainer ke bani anarlo apor Rong Pangthir Arat atum amethang Rong Pangthir along amat eviction alok ke pale thu aputhak kachesong dotunang. Labangso Rong Pangthir Development Committee GS Johnson Teron Pen Perangki aphan nang kapacini dun ke labangso arong kedam tang ningkan surihini ra kirehini ahotsi Rong Kimpon lo lasi piningan ke ningkan sirke pata plengtang lo laposon kedo kithira hot sorkar pen kipipon karen barpi ahem so ahem voter ID pen chenglok ason Rong Pangthir arong amen pensi dolap lo long dun lap aphet ansi non eviction alo nangle lemdat ke nilitum konat lo kedampo Nilitum da Karbiaso. Keciaso kebiaso kali lasi nilitum afan Karbeng long autonomous council kaceretum nang hon nang jinso ponta puta Arat atum ningjerinti. Lapen nilitum cesong bomlo memorandum ta pidam bomlo sita ta Karbeng long autonomous council CEM atum thang nata nang klen PPM mate nitum Rong Pangthir Arat atum afan tim Karbeng long atum kanghon kajenso awe. Kedam tangan ni kacesong ahot sitame amethang si council along Rong Pangthir Arat aphan nanghang lapsi CEM atum pulo labangso arong ke nangtum ning arong penle dodam non labangso along le farman ke akaprek ripipo kenam anam ta council pensi pipon popusi ningjelo sitame puthot patumi eviction alo nangpale thuham ke nitu ningduglo pusi Rong Pangthir Arat to ningje eviction alo sitame issue date ke 23rd September sitame Rong Pangthir an nang keleke patumi freni phai trok si ansi nang le rong lata pinap si eviction vek poputa pini mondol lapen police atum damsi ningje dam puta therang ke atum aphat nang handot lasi tong se kot ki kupusi kedam thek poma puta ningdupen hadak arat tum therang ke angno nang pacheni don tenti Diphu pen Rajiv Rong report Karbidele news ladak dunang kokke nili tumhan atomi notice nang li iglok nang li lo nili tumbang ke ladak long ria notice lo mane vaccine po jalo niti tumhan pinap he kasi nili tumbang ke chisong nang kok po ako nili tumhan chu December ta CM tumhan nang hang lap lo nili tum ka do besita mi hadak CM long chitong dun lo dak Rong Pangthir Arat pen he amasi nili tumbang ke kadu besita mi chuning ridun lo hala suta CM aphan amanang ke CM abangke nang pulo I son nang litum dakpen ceterek nang pu hala suta nang pulo he samil litum bangke ceterek thek thelo la dakpen abangke kasi nang li phan chuning ri pa dikrim lo angke nang li nohok sitame along kaprek along li nang li ri igda noi pese ni litum pu thulo ama se alang bang nang chak dun thulo I ni litum chingwai lang chingwai ponpo ajata non mat ke nang tum sport long chido dam lamot pojalo ama se hala sut pen nili tum ke ni ding the le hadi ama se kaddu ko besi tambi la dak ni tum chido thiblo inge non ke ako ko pie posil la dak nang pali thurok lang mala se ni tum bang ke ni budi jut kok lo angke non bang ke la puta kalilang notice nang apita 15 din tha 15 din bang ke nili tum dak pen chitrek nang po yasa notice ke do kok lo mati stambi la dak bang nang li thu bang ke atumi si nang le rong lo Angke koson sini tu matumi pen pinap anke kitu thek pomati. Lase lason ana por nang pathi bangke alang tum stami chok chidaji. Lake. Lase EM han CM EM han stami chuning ri thulo. Lase alang litum ni litum han nang dak nang pa dolong thip ji phan seni tum ge chuning ri lo. La pen ni litum bangke la dak pen bangke thur thek thelo. Lase ni hala so stami nang chak pa me ni litum ta ining ekdom insam jin lo CM sar phan sita me ba la anang kang hon pon nang jinso pon lo Karbiarat aphan palang li hada konsil long nang ke hang hosita me ni litum han Karbiarat pusi nang ching hon pon lo dei pusta ala ananta alang li nang chak dut lase ni litum bangke lase nang litum isput long chido damoy kuma ni lining thelo amasin tuma chido thiblo lase non bangke ni litum la dak pen bangke cheterek thek thelo rong hai chen bangke hola da ka chingki dam pen nang tum damot atari chuning se chingki da piningan bang ke tum dak ke do ke bar bosolo 2012 la anin kan men sinan dolo ene ke penap se atumi si evection alo ke na pale tami nili tum bahan bang ke non bang ke
เป็นนับสิ last date ลงเก2 दिनนั้นเวลานิลิตุมหันปอนังปีเก2 दिनเป็นเกนิลิตุมนั่นเราจะเตเรกเทปอันเกก็สารบางนังจะจากกันทุลโดดน้อยโดดทิมน้อยนังตุนั่นเกนังนิ่งจะปารองไว้ดักเป็นเขาแฮมดำน้อยนังนิ่งจะปารองดำน้อยปุ่มมาสินิตุมเกเขาสดเป็นตานิ่งรองจะปารองโลอามาสินตุมเกดกวกโลจะเตเรกเรเดโลพันจูนิงลาดักอารองeviction aputhak nil tum 7 December dharna dolo lapen ke 8 December bang ke CM chamber conference hall long nil tum phan nang hang si haladak ladak nanga chitong dun CM amata dolo la so logot haladak principal secretary KC dolo lapen ke superintendent of police Diphu dolo lapen ke Land and Settlement Advisory Board Chairman Dorsing Rong Hang Sar dolo lapen EM in charge Land and Revenue Sar Omar Singh Tisu dolo lapen ke Sar Tensing Rong Pi in charge Land and Revenue Department Joint Secretary dolo laso pen chenglok MP dolo ake hai Sar Horan Singh be lapen ke kaprek aman ping do atum niltum rong arat kaddo ka be nang hang lap si chitong lo haladak nang thana nang bajir midun mangalason lo CM Sar tuliram rong hang pen nilitum phanang thanun bangke haladak eviction ji ke pinap 9 December lo srame nang tum kar bihan gaching hon businitum eviction wangwede lo la nang tum phanang hang bangke chiklojoni apor longle rinang lapen ke hala so longle tame anam nitum council pen period po lapen ke hala so longle long lo bulote nilitum judicial court tum phan allotment in ladak nang tum do prong adim ki pitang adim sami nitum hodak ka convert ponji aphan nitum bori polasi chingmai nang poloma niltuma adungarai longle dui sar pu thanon lo man ke la so longle hempu tha phana me hang der lo amasi फिर के नंगतुम दामो मिथांग अदिम से दामो नि तुम लोंले हेम फु पेंचिंग माइ पो मानिल तुम नंग तरो मानिल तुंगे लासो लोंले बांगे के दो थिर थिप लोंग पो बसि निंग थे पनलो अमासे अतुमी इसिया अबिरटा के बांग थु बांगे लालो टेंसिंग रोंग पी जॉइंट सेक्रेटरी के सी इंचार्ज लैंड एंड रेवेन्यू आहिन पेन एविक्शन नोटिस आलू नंगे पाले बांगे 23 September से लेटर इशू लो आलू नंगे ले बांगे अतुमी अमासे निल तुमता cemang hutuak lo ke dolong lo seputi aku notice eviction panang le turham angke ahok peda bangke pini law and order lapen ke dak ARO staff tumben bang prung lo amasi nili tumphan nang than lo nang tum piniang bong CM tumphan isti order phan ayat pen chitong damon authority tumphan eviction ma ke non thu bangke bang beko tarik sir kep pri chiklo mate pinap la hai pina bangke wang vek po kusenang pudikang lasi nil tum ke non ladak ke do prong osomar lo charli tum anda me haviarli exam ta sulibom ningkan ibeng sarlang ta lasi non exam sarlang do bom apor hot jongsi eviction bodi nil tum kisung tactic apor lasi nilitum phan nilitum bangladeshi pen ke wang khali la pen ke kaprek dadak along ri pen ke wang thali methang kar benglong khai methang kar bia khai matlasi niltum kona sidam lang niltum kisung tactic niltum longle ka bia rat side se ladak do prong lasi niltum phan laso eviction be nang pajok na tum nangli le banga atumi amase niltum ta chemang huthuak lo ke dolong lo seputi aku notice eviction phanang le turham angke ahok peda bangke pini law and order lapen ke dak ARO staff tumben bang prung lo amasi nili tumphan nang than lo nang tum piniang bong CM tumphan isti order phan ayat pen chitong damon authority tumphan eviction ma ke non thu bang ke bang beko tarik sir kep pri chiklo mate pinap la hai pinap bang ke bang beko kusenang pudikang lasi nili tum ke non ladak ke do prong osomar lo charli tum anda me haviarli exam ta sulibom ningkan ibeng sarlang ta lasi non exam sarlang do bom apor hot jongsi eviction bodi nilitum kisung tactic apor lasi nilitum phan nilitum bangladeshi pen ke wang khali la pen ke kaprek dadak along ri pen ke wang thali methang kar benglong khai methang kar bia khai matlasi nilitum kona sidam lang nilitum kisung tactic nilitum longle ka bia rat side se ladak do prong lasi nilitum phan laso eviction be nang pajok na tum nangli CM Sar Tuliram Rong Hang
afan la pen ke sar omorsing tisu land and revenue in charge la pen la dak kar benglong autonomous council la team kar benglong tomphan thedung kachuning ri bangke la lo nili tumphan ladak rong pangthira rong pen nang padolong thip ji bansi chuning ri le thot lo mane nang le tumke kar benglong ari chu blote ajata me nang tum jakong do la si la ladake chiri kre pho isino deng son kup chok chot sa vera long le long la se da nil tum adung het tambe nurse training center adung ke ladake dak number 96 132 bikas do hala dak le judicial court dom hanang tum allotment pi basan nil tum ning thepon lo nang tum kiun e jata ve nil tum han kar be khai han ponang kang hon ka jinsu dora nil tum han nang pajok mara nang tum judicial court atum han na hok tame dim klong pek pontu pute ning chithe par lo athe nil tum ladak pen ka chithere gi bangke kisung tektik athe nil tum ladak judicial court fan pegi buchni lor pen rong kiseng ta gali nili tum ladak ke rong kiseng bangke 23rd September 2012 judicial court man ke pek bangke puthora ningkan 10 July 2013 asi nil tum rong establish that of judicial court fan ke allotment ki bilasi nil tum judicial court fan dak pg chini lor pusan nil tum rong mase sengse sira me nil tum ladak khala sot ke dak ke bharyang nam amasi nil tum mange ke do thaya be hala relief camp ke do atum pensi kaching room sel dak rong seng binak lasi nil tuman thetan nang jin supon pop si ning thepon lo asi ke bang jilang ani same nangli sar tuliram rong hang la pen sar omorsing tisu land and revenue in charge em nangli tum jakong do nil tum phan dak nang pa do long thip ji la pen ke nang tum na hok pen same richu bulote nang tum hukum ki peling lo pot nang tum la judicial court tum phan bang ke along ka prek along le kelang pi pen ke thik pi thri bansi nili dak rong Pangthir village development committee